Saluti ensemen ni per oz hello. Per l'entschatta meins numnadamain lunsch naven ell'America, pli concret a New York. Dapi miez onn datti leu adina dapli cas dal vidruschel. E quel ei problematics. Il vidruschel ei numnadamain in virus che sedrasa fetg fetg spert. Quels da New York han uss la tema ch'i dat aunc dapli persunas che vegnan malsauns da quei virus e che svess lu el mender cass derasar quei per entir mund entuorn. Per evitar ina tala epidemia ha il president da New York, il Bill de Blasio, cumandau a tut ils habitonts el quartier da Brooklyn chi ston vaccinar encunter il viruschel e ston star a casa. Il vidruschel ei in virus. In virus ei zatgei aschi pign ch'ins vesa mo cun in microscop special. Era sch'il virus ei pigns, el sa fa vegnir nus fetg malsauns. Ils biars vegnan puncts rosa e brins, cunzun en fatscha. Vitier vegn febra, tuos ed il nas che va, empau sco esser en cun auras. Mo il vidruschel sa esser bia pli malsegirs. El sa caschunar in'inflammaziun dallas ureglias amiez, malcostas ni schizun ina inflammaziun dalla pial dil tschurvi. Lu ston si al spital. Quel che vidruschel astga buc ir a scola e sto star a casa. Il virus dil vidruschel ei fetg infectus, vul dir ch'el va tschonsch dad ina persuna alla proxima. Per exempel cun daguots da spida sch'ins tschontscha ni tuoscha ni sto sturnidar. A cun star a casa sa vegnir evitau che auters peglien è quei virus e vegnien malsauns. Per insomma bu vegnir malsauns pervia da quei virus dat ina vaccinaziun. Pia scha dà ina sprezza. Quei cusseglian miedis ed experts. In vaccin, il liquid ella sprezza gida il tgierp da producir anticorps. Quels ein aschi pigns sco il virus, empau sco guardias per nies tgierp che cumbattan il virus. Lezza lu gnanc la caschun pli da far vegnir malsauns la persuna vaccinada. Ed exact pervia da quei ha il president da New York, il Bill de Blasio, cumandau a tuts che stattan en quei quartier chi ston vaccinar a star a casa per che il virus se derasa buc. E che auter nus ell'Europa hai dau dapli cas da quei vidruschel. Els davos onns hai adina dau dapli che vegnir malsauns, quei di la Organisaziun mundiala per la sanadad WHO. Il motiv ei ch'i dat dapli persunas che lessan semplamein buc pli schar virolar. La WHO less contonscher che 91% da nus tots ein vaccinai. Pia sin 20 persunas duess mo in esser senza vaccinaziun. Mo aschia san ins esser segirs ch'ei dat buc adina daplirs che vegnan malsauns. Pli paucs che malsauns e meglier ch'igl ei. Ter nus en Svizra datti denton negina lescha che cumonda da schar vaccinar. E da persunas ch'ein per ed encunter. Quellas persunas che persuenter gin che vaccinar seigi ina buna caussa, cunquei ch'ina vaccinaziun schurmegia buc mo la persuna vaccinada, mobein era tut ils auters. Quels ch'ein vaccinai san aschia buc infectats ch'igl auter. A sche tuts lein vaccinar, savessi esser ch'i dat in gi insomma buc pli quella malsogna. Persunas encunter gin che gnanc drovi quella vaccinaziun, perche sch'ins ha survegniu davon il vidruschel, san ins buc pli survegnir quel. E la virola fetschi semplamein buc bein ad in in auter e sa fa schliet ni da puncts en fatscha. Malgrad quels cass, ils miedis ed ils experts cusseglian tuttina da vaccinar. La resca seigi pli gronda che da problems pervia dil virus che pervia dalla vaccinaziun. Mo quei gin miedis a bulla lescha stuer stoppia negin sche vaccinar. En sesez fosse ja meglier da duvrar butteglias ch'ins ha adina puspei druvrà dapli, che da cumprar mintga di ina nova butteglia da PET. Mo mintgaton va quei semplamein buc auter. Aschia ch'ins cumpra massa massa butteglias duront entir onn. Quei dat ell'entira Svizra varga 41 milli tonnas PET. Una brava porziun. Tge che il bien vidlunder, otg da diesch da quellas butteglias vegnan puspei recicladas. Miu collega Gianmarco ha visitau ina tala firma che fa eben exact oder veglias butteglias puspei novas. Sche lu, Gianmarco, sas entscheiver inaga cun quella cheu? Oh! Ah! La buttiglia da PET. Nus essan semper qua a Frauenfeld in indriz da recycling per buttiglias da PET. Ed ella vi qua, ella es la Stefanie. Ciao. Guten Morgen. Guten Morgen. Ed ella ans muossa hoz che cha drova tuot per recicler PET. Ma co prüm? La sgürezza es fich importanta. Perquai cha dapertuot sun veiculs chi implan las maschinas cun millis e millis da butiglias da PET. La maschina sortescha lura las butiglias tenor culur, voul dir tuot las butiglias transparentas in ün lö, las blovas o las verdas. Weil wir ja wieder neue Flaschen daraus Darum tun wir es nach Farbe sortieren, damit wir wieder können aus transparenten Flaschen wieder transparente Flaschen machen. Perquei che sch'el PET es not da verd, nu's riva pü da fer transparent il plastic. La culur, quella resta. Perquei sto el controllar dobel, sche propcha tuot las butiglias han la istessa culur. Ed uossa giainsa a guarder che chi'd es la fin finela, scha tuot es elavurò e sortò a fin. Lura do cun nempe quists quederins ora co cun butiglias. U forsa eir quederuns, ma cun quist co nu pudains auncha fer nouvas butiglias da PET. Il prodot final es il uschenumno PET-Reziclat chi vain fat güst illa fabrica da Speras. Das sind so Flöckchen, ganz reine Flöckchen, die kann man wieder einschmelzen und dann wieder neue Flaschen daraus machen. Und am besten gehen wir jetzt anschauen, wie man das genau macht. Was passiert jetzt da vorne, dass das so laut ist? Da werden die PET-Flaschen geschnetzelt in ganz kleine Flöckchen, damit wir sie eben nachher weiter rezyklieren können. Da kommen die geschnetzelten PET-Flaschen kommen sozusagen wie in eine Windturbine, muss man sich vorstellen. Und dann wird mit einem grossen Föhn werden alle die Etiketten weggeblasen. E zieva il vent vain l'ova. Il vierger della buttiglia nun es nempe our da PET, dimpersè ün oter materiel. E tiers el arrandscha our da culur, perquai sto'l davent cun ün simpel tric. Du siehst jetzt das da. Und zwar tut der Deckel steigen, der aus PE, die farbigen Deckel, und das PET sinkt. Und da braucht es nur ganz einfaches Wasser dazu. E per fer la sgüra cha tuot es net, vegn ils tutschins da PET per finir in üna granda maschina da laver. Da kommt jetzt das PET, die PET-Flöckchen rein, werden mit Natronlauge vermischt und dann in dem Ofen über mehrere Stunden erhitzt. Und so werden eigentlich alle Verschmutzungen abgelöst. Das ist der letzte Schritt. Da wird jedes einzelne Flöckchen nochmal kontrolliert, ob es wirklich, wirklich rein ist. Weil das ist unser Endprodukt. Aus dem kann man dann nachher wieder neue Flaschen machen. Per exaimpel üna nouva buttiglia dad ova minerela, ün pü cun ova, ün viertgel, etichetta lasura e voilà. Our da tutschins da veglias buttiglias do que üna nouva buttiglia da PET. Ah, zac! Schon ella puspei cheu. Grazie. Durant che nossas plantas entscheivan per gat a florir, vesi da tschella vart del mondo tut auter. El Giapun sei numnadamain sesiun aulta pels tschergès, ni sco els dian Sakura no ki. El ei in dils pli impurtonts simbols pel Giapun. El stat per bellezia, per l'entschatta a fin. Ils biars tschergès flureschan el mars ed egl avrel. E pels giapunes ei quei adina ina gronda ed impurtonta fiasta. La fiasta ha num Hanami e vegn schon festigiada dapi varga milli onns. Hanami munta per cass translatau mirar sin fluras. E cun mirar gien els adia agl unviern e beneventan la primavera. Schon mo en quei iert d'in vegl casti che flureschan varga 300 tschergès. Ozendi eisi buc pli mo ils Giapunes che selegran da quei temps. Uss seigi il pli bi temps da visitar il Giapun per turists. E naturalmein è el pli car, perquei che tuts lessen ir mirar sin fluras. Nieba sco ils Giapunes gien Hanami. E sche nus essan grad cun un gatg det jeu da vus matane e sayonara che less dir. Stai bein e toc la proxima gada.